Ацәыргақәҵатә зал хадаҟны Жәларбжьаратәи аҳәса рымш иадҳәало аекспозициа аартра мҩаԥысит. Раԥхьаӡа акәны араҟа ицәыргоуп ашәҭқәа рсахьа зныԥшуа 80 усумҭа инареиҳаны. Аамҭала шәышықәса ирыбжьаркуа аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рҟазара зныԥшуа аҭыхымҭақәа ҩ-залк хадырҭәааит. Иреиҳабу аусумҭа ҩуп 1133 шықәсазы асахьаҭыхҩы Борис Петров. Ахәаԥшҩы иныруеит аамҭа цацыԥхьаӡа маҷ-маҷ аҟазарагьы аҽыԥсахрақәа шахҭнагоз, лҳәеит Ельвира Арсалиаԥҳа, ацәыргақәҵа аартуа. Иааҳартуеит ацәыргақәҵатә зал аҿы Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа ахьцәыргоу ацәыргақәҵа, ааԥынтәи ацәыргақәҵа, есышықәса имҩаԥысуа, ҵыԥх араҟа имҩаԥысуан ацәыргақәҵа аԥҳәыс лпортрет аҟазараҿы. Сынтәа атема аҽаԥсахит, сынтәа араҟа иҟоуп 80 инареиҳаны аусумҭақәа азкуп атема аҟазараҿы ашәҭқәа. Ари ҳцәыргақәҵа зызку абра игылоу аҳәсақәа зегьы шәымш март 8 изкуп. Ишәыдысныҳәалоит, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аизҳара, аманшәалара шәаныҟазаалак ишәыцзаап. Ашәҭқәа аҟазараҿы ҳәа хьӡыс изауз ацәыргақәҵа еизнагеит Аԥсны амилаҭтә галереиа аҟынтә хаҭалатәи аколлекциақәа рҟынтә аусумҭақәа. Уи аиҿкаара алыршахеит Москва Хадареи Аԥсны иҟоу Москва аҩни рыдгыларала. Думая о том, как можно отпраздновать 8 марта, были разные идеи. И мы пришли к выводу, что можно было бы в подарок всем женщинам Абхазии организовать выставку. И с этой идеей мы пришли в Союз художников. И мы хотим выразить благодарность Союзу художников, и в особенности Эльвире Анатольевне, которая задала хороший тон и, самое главное, предложила вот такую интересную тематику, как цветы в искусстве, которая, как мне кажется, очень подходит как раз вот 8 марта и нашему мероприятию. Пользуясь случаем, хочу поздравить всех женщин Абхазии и всего мира и пожелать вам крепкого здоровья, безграничного счастья и, конечно же, мирного неба. Ашәышықәсала асахьаҭыхыҩцәа арҿиаратә гәазыҳәара рызҭоз иреиуоуп ашәҭқәа реиԥш иҟоу аԥсабаратә цәырҵра. Ҳсахьаҭыхыҩцәа раӷьырак ашәҭқәа рыԥшӡара аԥхарреи аԥсҭазаара аиҭареи иадырҳәалоит. Умбои, арахь аибашьра ӷәӷәала ицоит, даара, даара ашьакаҭәара ӷәӷәаны ицоит, аиҿагылара ӷәӷәоуп, иара адунеи зегьы аибарххара. Уи аамҭазы аԥшӡара, ацәыргара, ашәҭқәа рзышәаҳәара, уигьы хәыҷык ԥсгарҭак уаҩы инаҭоит, иара уаҳа аӡәы инамҭаргьы са иснаҭоит. Аиеи, аиеи, ԥхьаҟа ишцоуагьы ишнымҵәо, ишаанымгыло ирымҳәои, дарбан аурыс классик имҳәеи, адунеи еиқәзырхо аԥшӡароуп ҳәа. Хәыҷык иԥшӡоу акы аныҟалалак, абри алашьцара адунеи иахатәоу хәыҷык иадамзаргьы иаалашахап ҳәа. Иахьадагьы са исгәалашәаӡом абра сара схаан абас ашәҭқәа мацара злахәу даҽа усумҭақәакгьы аазгар сҭахын, мамоу лҳәеит, ашәҭ ыҟамзар, мап ҳәа. Ашәҭ мацара злахәу ацәыргақәҵа еиҿызкааз Ельвира, изеиҿылкааз аҭыԥҳацәа, анацәа, аиҳәшьцәа зегьы шәыдсныҳәалоит. Иахьатәи амш ҽаанбзиала, аибашьра анцәа иҟоумҵан, ҳарҭгьы убас ҳхы мҩаԥаҳгароуп, аибашьра аныҟаз зхы ақәызҵаз раҳаҭыр лаҳмырҟәратәы. Аҳәса рымш ааԥынра иреиӷьу ныҳәоуп, гәык-ԥсыкала ирыднаҳныҳәалоит, иара ацәыргақәҵагь зызку дара роуп. Рыцыԥхьаӡа иаҳҭахын, аха ҳацәгьам ҳәа соуп иаҳҵаз. Гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит, аҭынчра, аизҳара рзеиӷьасшьоит раԥхьа иргыланы. Анаҩсан ирыдысныҳәалар сҭахуп асахьаҭыхыҩцәа, раԥхьа акәын, сара избоит абри ацәыргақәҵатә зал аҿы аҩ-залкгьы шәҭышла, нас иара атема ашәҭ, ааԥынра, аныҳәа, абри иадҳәалоуп, убри аҟынтәи аҩ-залкгьы иҭәуп, иара убри, ну, ишәҭышха иуҳәар ауазар. Несмотря на сложное время, мы должны не разучиться радоваться, а цветы, вдохновляли художников во все времена и продолжают вдохновлять нас. Я думаю, что это как раз тот случай, когда вдохновения хватит на множество, множество поколений. Ацәыргақәҵа аартра иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра, урҭ рыбжьара аҟазара ззааигәоу иазҿлымҳау. Абри аҩыза аамҭа уадаҩан, абас еиԥш ашәҭқәа, аҟазара, аԥсҭазаарахь ухьазырԥшуа, аԥсҭазаара агәаҳәара узҭо, абас еиԥш иҟоу ацәыргақәҵа, ииашан, сара сгәы иаанагоит, ари аҳәса рзыҳәан зегь иреиҳау ҳамҭоуп ҳәа. Избан акәзар, дарбан ԥҳәысу ашәҭқәа рҿаԥхьа имхырхәо, дарбан ԥҳәысу ашәҭқәа бзиа изымбо? Иҭабуп идуӡӡан ҳсахьаҭыхыҩцәа, аамҭа егьа иуадаҩзаргьы, иахьеи уахеи ааԥсарак ҟамҵаӡакәа, гәкажьрак ҟамҵаӡакәа зус иаҿу. Абри уажәы иахьа аӡәы игәы иаанагар ҟалоит, иаусзеи, иҟарҵои, иарбан ҟазароу, абри аҩыза аамҭа цәгьоуп, аԥсҭазаара уадаҩуп, аибашьрақәа цоит, иааҳакәыршан шәарҭароуп, арахь ачымазара, аха убырҭқәа зегьы-зегьы уриааирц азыҳәан абас еиԥш илашо, абас еиԥш аԥсҭазаара агәаҳәара узҭо арҿиамҭақәа убалароуп. Убри ауаа ианырбалак, уаҵәтәи амш азыҳәангьы агәыӷра роуеит. Ашәҭқәа рыԥшӡара иазышәаҳәо ацәыргақәҵа аартуп хәажәкыра 17-нӡа, агәаҳәара змоу зегьы шәаҭаар шәылшоит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, Абаза ТВ.